is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path, and a light unto my path. 119 lang na, Shakawn Kungdawn 105 hta. Mungga gaw nye a hkrun lam a ninghtoi re, lagaw a pyengdin re nga ai mahkawn hpe English hku shakawn mat ai hku re, shang lawm ya ai ramma ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Ya ten hta anhte ni mungga loi mi jawm n-gun la ga. Mahte a laika, Mahte kabu gara laika, daw kaba 13, kaji 44 rai na re. Mahte laika daw kaba 13 kaji 44 re. Hti mayu ai. Bai, sumsing lamu a mungdan gaw kaja reng ai. Sorry, 44 hte 45 hpe shut mat ai. Sumsing lamu a mungdan gaw ga dachyawk hta e makoi da nna masha mu hkrup lu ai hte bai makoi da ai sutgan hte bung nga ai. Kabu gara ai myit hte shi wa nhtawm e, shi lu malu hte hpe dut kau nna, ga dachyawk dai hpe mare la wu ai. Tai na mung, Karai Kasang chyeju hte Jinghpaw lamang hta ndai zawn, mungga hku na shang lawm lu ai majaw chyeju dum ai. Shawoi ndai Jinghpaw lamang hta n shang lawm ga ai rai timung, lai wa sai, yak hkak ai lam kaw na, shaman chyeju de ngu ai lamang shang lawm nna, ndai Jinghpaw lamang hta bai matut mahkai na, shang lawm wa ai hpunau ni hpe mung mu lu ai majaw gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, yawng hte hpe mung kabu gara hkap tau la ai, ngu nna tsun mayu hku re. Matut na anhte ni, 1 ya shana kaw na, 6 ya shana du hkra dingyang, hkying 6 hte hkying 7 lapran hta matut na anhte ni ndai lamang hpe matut na galaw mat na hku re. Moi kaji ai shaloi, laika buk langai mi hti ga ai. Dai laika buk ka ai sara wun a mying gaw, atsawm gaw n matsing sai, Maung Maung Lai, Asai Ku nga kun re. Shi na ndai laika buk a ga baw ga hpa baw ta gaw, ကျန်းကျန်းမာမာ နှစ် 100 nga na laika buk re. Hpunau ni hta mung hti ga ai ni mung nga na nhten ngu na kam ai. Dai hta shi gaw ndai tsi hpaji hte Asai Ku ai, Smith hte tsi ai sara wun ma re ai. Rai nna shi hku mung hkam kaja ai, asak kaba ai, rai nna asak kaba chying hkam kaja ai rai majaw, shi hkam kaja zawn, shi laika hpe hti ai anhte hpe hkam kaja shangun mayu hku rai nga. Laika buk gaw grai kaba n re, n daram sha law sha re. Rai timung, dai laika hti shaloi anhte zawn e, grai htaw dai hku ka ai n re sha, shi gaw kadun dawk, kadun dawk dai hku ka ai rai majaw gaw, anhte laika hti grai lagawn ai na matu mung, hkrak ai laika buk langai mi re. Dai gaw shi hpa baw tsun da ta nga gaw, masha gaw da, ndai lusha sha hte seng na, i, gade sha timung, ndai hkumhkrang a matu akyu n byin ai lam nga ai, mung nga ai da. Grai sha timung, hkumhkrang a matu, i, akyu n rawng ai lam mung nga ai da. Rai timung da, makau lusha ni gaw da, kachyi mi sha sha timung, i, grai hkumhkrang a matu, i, hkumhkrang galu kaba na matu, hkam kaja na matu, n-gun atsam jaw lu ai lusha ni mung nga ai da. Dai hta shi gaw hpa baw tsun ai ta ngu gaw, ndai anhte ni gaw lata na chye sha ra ai da. Hpa baw tsun ai ta ngu gaw, ndai wa shan sha nga yang gaw, wa shan hta sha u da. Rai timung, wa shan hte dumsu shan ngu na lahkawng nga wa sai nga sai kaw na gaw da, dumsu shan hpe lata na sha u da. Dumsu shan hpe lata na sha u. Hpa baw majaw, ndai, dai sha n-ga e, ndai dumsu shan hte u shan ngu na hpan lahkawng bai nga sai nga sai kaw na gaw da, u shan hpe lata sha u da, u shan hpe. Rai nna, u shan hte nga, dai hku bai nga sai nga sai kaw na gaw da, ndai nga hpe lata sha u da, nga hpe lata sha u. Ndai nga shan hte hkasu i panau, hkasu i hkasu, i, bai nga sai nga yang gaw da, hkasu hpe sha u da, hkasu, hkasu. Rai nna, ndai hkasu hpe sha, hkasu hpe n-gup mi sha ai gaw da, ndai wa shan hpe hkru hkra sha ai hte, i, dat bung ai da, dat bung ai. Tsun yu ga, hpa baw sha shagu mung, hpa baw n-gun byin ai n re i, i. Dai hku chye lata sha ra ai, i. Dai hku lata la na nga wa sai nga, dai hku chye sha ra ai da. Rai nna, shi hpa baw tsun ai ta ngu gaw, ndai, ya, dai na gaw ndai mungga tsun na re yaw. Ya, hkam ja lam hte seng na tsun na n re i. Anhte gaw ndai wenyi myit masin gaw hkam kaja ra ai gaw re, rai timung, hkumhkrang hkam kaja na ma ahkyak ai le i. Shi gaw hpa baw koi gam shangun ai ta ngu, ndai du sat sau i, du sat sau. Dai hpe grai koi gam ra ai da. Hpa baw majaw, ndai du sat sau hpe sha yang da, ndai du sat sau ngu gaw, ndai shinggyim masha, ndai shagri, salum, sin hkan wa kap mat ai. Rai na he, ndai sai lam hkan wa kap mat he, ndai wa byawng mat na matu wa, grai yak ai da, grai na ai da, grai na ai. Dai majaw gaw, mai byin yang gaw, i, ndai du sat sau, i, du sat sau hpe n sha ai sha lu koi gam na re yang gaw, grai kaja ai, nga na, i, shi, dai hku hpaji jaw lai wa ai hpe hti ga ai, hti ga ai, i. Mahkra gaw n matsing sai. Hpang e ndai laika hpe mung mu hkrup yang, hti yu mu, i, grai anhte hkam ja lam na matu, grai kaja ai laika buk re, i, hkam kaja let asak latsa du hkra nga lu na matu, i, nga na shi yaw shada laika da laika buk re. Dai na ma ndai anhte ni Chyum laika hti wa ahkying hte na, anhte wenyi sak hkrung lam mung, i, gara gaw manu da na ta? Gara gaw kaja ta ngu, kaja, gara wa gaw hpu reng a ta? Gara wa kaja a ta? Gara wa grau htum re a ta? Kaja dik htum, reng dik htum, grau dik htum hpe anhte ra ai ni hkrai sha n re i? Anhte pyi naw kaja ai ra ai nga yang gaw, Karai Kasang gaw kaja ai hpe jaw mayu i? Hpu ai reng ai a matu asak hkrung shangun mayu gaw Karai Kasang a myit re, Karai Kasang a myit re. Ya anhte Chyum laika hpe hti ai hkying ten hta i, Yuda Ishkarut gaw i, Yesu Hkristu, gumhpraw 30 hte Yesu Hkristu ngu gara gaw manu da na ta, hpunau ni, n re i? Yuda Ishkarut gaw Yesu hpe gumhpraw lap 30 hte dut sha n re i? Rai nga, ndai lap 30 hte Yesu Hkristu hte nga gara wa gaw manu dan ai. Rai timung, shi gaw, i, lap 30 gaw grau manu dan ai ngu na chye na rai majaw gaw, lap 30 hte lu dut sha shaloi grai kabu na rai nga, n re, grai kabu ai. I, rai timung, shi gaw manu dawdan ai gaw, Yesu hpe lap 30 hte sha manu dawdan ai, i, shi a asak hkrung lam hta, Yesu gaw 30 sha dan ai. I, dai hku ngu na shi gaw dawdan ai re. Rai timung, ndai kabu gara shiga ni gaw, laika ni gaw hti yu hkying dan na, ndai shawa num nga i, masha ni sat kau hkrum na shawa num gaw, i, shi a asak hte bung ai nadu, i, sau kawk hpe, i, ga ayai kau nhtawm, Yesu Hkristu a baw kaw chya ya i, Yesu Hkristu a lagaw hpe ndai Naman hpe shi a kara hte chya ya i. Yuda shaga ru gaw tsun ai, "He, numsha, nang gaw hpa baw majaw dai hku galaw a ta? Ndai hku galaw na malai gaw, ndai gaw, i, denari lap 300 hte dan ai. Dai hkying ten, dai ten hta gaw, denari lap 4 ngu gaw, lachani tup bungli galaw yang lap 4 sha lu ai i. Denari 300 ngu gaw, laning mi shata 10, machyi makaw sha galaw yang she lu mahkawng da na, yu maya masha ni a matu, laning mi tup galaw ra ai i, grai salu salat i pru nna, i, lu la ai hte bung ai i, grai manu dan ai i. Ndai gaw, gara ten hta jai lang a ta? Ndai tinang asak hkrung na hta kalang sha hkungran poi galaw, dai hkungran poi ten hta galaw i, rai nna masha si ai ten hta chya ai. Grai manu dan ai, grai hpu reng ai, grai manu dan ai shara gaw jai lang ai, Naman sau rai nga ai. Rai timung, ndai num wa a asak hkrung lam hta gaw, ndai lap 300 de Yesu de shingdaw n mai i, shi a asak hkrung lam hta shingdaw n mai, grai manu dan ai ngu hkam sha majaw, ndai hpe n lahpawt ai i, n lahpawt ai, n lahpawt. Yesu hpe ndai zawn, ntsa hta chya ya chyawm gaw, shi a asak hkrung lam hta lahpawt ai lam, i, lahpawt lama lam n nga. Dai majaw, ndai num wa gaw lata la chye i, lata la chye. Dai ni anhte mung i, asak hkrung lam mung, lata la chye ra i, hpa baw gaw manu dan ai ta ngu hpe chye nna, manu dan ai hpe lata la nna, dai manu dan ai hpang hkan ra i, dai manu dan ai a matu asak hkrung ra i, anhte hpe Karai Kasang gaw dai hku asak hkrung shangun mayu re, asak hkrung shangun. Ya, Yesu Hkristu a hpang hkan ai hkying ten hta i, ndai Lazaru, Mari, Marta, shan nau ni mung hkan ai i. Yesu gaw mungga tsun taw hkying ten hta, taw Mari gaw kata de grai kyin taw nga i. Ya gaw mungga gaw ngut wa sai. I, ndai shadu da, kachyawng da gaw n ngut, n hkut taw nga, gara hku di na, jam jau sa na. Yesu e, dai Mari hpe mungga chyu sha hkum madat shangun u, nang gaw ngai hpe mung sa karum shangun u, ya nang ngai hkrai jam jau taw nga, yak taw nga ai Madu e, ni. Marhta, Marhta, i. Mari chyawm gaw, manu dan ai hpe lata la nu ai, nga i, manu dan ai hpe lata la chye, manu dan ai hpe lata la sai. Rai gaw, Yesu gaw ndai ntum ta de sa wa, hpa baw matu sa, dai sha mayu na sa re i. Yesu gaw dai n sha yang asak n mai hkrung ai re i. N re, Yesu gaw Mari Marta nta de sa ai ngu gaw, Mari Marta hpe n-gun jaw mayu majaw i, n-gun jaw mayu majaw. Hpa majaw, mungga n-gun nga yang she, matut na kamsham ai myit hte asak hkrung la, lung, asak hkrung lu na rai nga ai. Dai majaw, Mari Marta hpe n-gun jaw na matu sa re chyawm, Mari Marta yan nau ni hta Mari ngu ai kana gaw, oh, lu na sha na dai hte sha kyin taw nga. Yesu gaw tsun ai, Mari, Mari gaw manu dan ai, reng ai kaja hpe lata la nu ai. Dai ni anhte mung, hpa baw hpe lata la chye na ta? Manu dan ai ngu hpe chye na, dai hpe lata la ra na re i. Rai nna, anhte ni Chyum laika hti yu hkying ten hta kadai nga a ta? Abraham hte Lot i, shan wa di nga i. Lot a myi hte yu ga nga, ndai Sodom hte Gomora mare ngu pa rai nga i, pa. Rai nna, ndai sut lu nga mu nga mai lam, sut paga lam a matu mung myit yu ga nga, grai manu ai shara, grai htuk ai shara re, shi myi hte yu ga nga yang gaw. Dai majaw shi gaw hpa baw hpe lata da ngu gaw, Sodom hte Gomora mare hpe lata na dai hte htawt mat ai i. Abraham chyawm gaw htaw Hebron mare, Hebron ngu gaw htaw ntsa de, bum ntsa de rai nga, tsaw ai shara de rai nga. Dai majaw dai shara hta hkai lu hkai sha, i, hpaga yawm ga yak ai, hkai lu hkai sha mung yak ai, mahkra yak ai i. Ndai Lot lata la gaw Sodom hte Gomora mare gaw grai kaja nga ai. Rai timung, hpa baw ta gaw Karai Kasang n nga ai shara re i, Karai Kasang n nga ai shara. Dai ni anhte gaw hpa baw hpe lata la i? Abraham gaw hkum tsup ai lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang nga ai shara hpe lata la i, Karai Kasang nga ai lata, nga ai shara hpe lata la. Dai ni anhte ni hpa baw hpe lata la ra na ta? Anhte myi sai htuk ai shara, ne, anhte bawnu machye machyang hte rang grai htuk ai shara hte lata la ra ai, n re ai. Hpa baw hpe lata la ra ai? Karai Kasang nga ai shara, Karai Kasang lawm ai hpe lata la ra ai. Dinghku de ai mung maren sha re. Nang gade tsawm ai num lawm la da jang, gade byin ai la la da timung, dai shi a kata hta Yesu n nga yang, makam masham n nga yang, dai gaw akawp sha re, kaman sha re. Tsawm ai, tsawm ai hte, dinghku hpe gade ram lu pyaw na, ndai. Anhte sara kaba naw nga shaloi, sara kaba hte zuphpawng hpawng ai hkying ten hta, sara langai mi gaw sara kaba hpe san ai, "Sara kaba, ngai na hpung masha langai mi nga ai da, ndai shi nga ai mare kaba hka, asuya magam gun wa ang ai da. Htaw shi na kahtawng e nta de mung, anhte na nawku hpung ngu nga ai da. Sara kaba, ndai kanu kana hpe gara kaw nga shangun yang kaja na i da? Ya ngai nga ai kaw nga shangun yang kaja na i? Htaw shi na mare de nga shangun yang kaja na i?" nga na sara kaba hpe anhte na man hta san ai rai nga. Dai shaloi sara kaba gaw, "E, nang nga shara gaw hpung masha n law re majaw gaw, nang hte rau nga yang kaja le? Dai byin sin lu ngut yang gaw, htaw shi nta de bai wa ra na rai nga le, dai nta wa u ga." Dai hku lam madun ai n re i, sara kaba gaw. Gara kaw nga yang, Karai Kasang hpe grau daw jau mai ai re ta da? Sara kaba gaw, hpa hpe sha yu ta? Gara kaw nga yang, Karai Kasang hpe grau daw jau mai na? Gara kaw nga yang, Karai Kasang a English tara matu grau daw jau mai na ta? Dai shara kaw nga shangun u, dai shara kaw nga. Aw, dai shaloi sharin la lu ai i, Karai Kasang n chyam mayam ngu gaw, hpa baw a matu sha saw na ta? Karai Kasang a sasana a matu sha myit sawn na, dai a matu sha myit na asak hkrung ai i. Anhte Korea kaw sara kaba Ok Soo Park gaw hpung masha ni hpe nta gap shangun ai, nta gap shangun ai, nta mari shaloi, daw tap dam dam san ai nta, rai na, gawk law law re nta, namdum hka shin gawk mung hkrak hkrak re nta, gap shangun ai da. Mari yang ma dan san ai nta, mari shangun ai da. Rai gaw, daw tap dam dam re kaba ai gawk, daw tap kaba ai nta gap ra na re nga yang gaw, gumhpraw gaw jaw ai mung n rai nga, sara kaba Ok Soo Park gaw. N re i, grai ngai gumhpraw jaw na nanhte daw tap grai dam ai, grai hkrak ai gap mu, yaw, dai hku mung n re le i. Ndai manam sa manam na matu gawk ni mung, namdum ni, hka shin gawk ni, sha gawk ni mung, hkrak hkrak rai gap mu yaw, ngu tsun ai. Tu gumhpraw jaw ai, gumhpraw jaw ai mung n re i. Dai hku galaw shangun ai. Hpa majaw ta ngu, anhte Korea mungdan kaw mung, ndai shaning hku war camp ngu galaw hkying dan na, mungdan shara shagu na manam ni sa i, dai ni manam ni hpe homestay i, manam madu hku na hkap la ra i. Dai hkying dan, dai hku rai na galaw shangun ai ten da. Nnan galaw wa shaloi shan gaw grai myit hkyi lit li ai re da. Rai timung, ndai Karai Kasang a myit ra a lam re i. Aw, ndai sa manam ai ni, myit ngwi myit pyaw na matu, ashang lawang rai na matu, ndai Karai Kasang ra sharawng nga ai ngu na, Karai Kasang n chyam mayam tsun ai hpe hkap la na galaw hkying ten hta, nnan rai gaw yak ai rai timung, ya hkring yang yawng hte gaw, nta grai kaja nta ni lu mat ai da. Rai na, daw tap grai dam ai ni, hkrak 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 rai ni lu mat ma ai. Dai majaw, sara kaba gaw galoi mung hpa baw a matu sha lam madun na ta ngu gaw, manu dan dik htum ngu gaw Karai Kasang a mungdan a matu re i, nta gap yang mung Karai Kasang a mungdan a matu gap shangun ai i, bungli galaw yang mung Karai Kasang a mungdan a matu, hpa lu hpa sha rai timung Karai Kasang a mungdan a matu sha, anhte hpe lam madun ya ai i. Dai lam madun ya hpe hkan nang mat ai hkying ten hta, anhte mung myit hkyi lit li lam nga timung, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai mai kaja lam re ngu na kamsham na hkam la na hkan nang mat ai hkying ten hta gaw, hpang e gaw grai shaman chyeju hpring ai ni tai wa ai, tai wa. Dai ni, Lot gaw hpa baw hpe lata la ta ngu gaw, Karai Kasang hpe lata la n re i, shi gaw hpa baw ta ngu gaw, shara hpe lata la i, grai pa re, yi sun hkauna galaw na matu grai hkrak ai. I, du sat du myang rem na grai hkrak ai. Kun rai, dut lu dut sha na matu hkawm wa hkawm sa grai hkrak ai. Karai Kasang hpe n lata la, ga shaka Karai Kasang hpe n lata la sha, shi a myi hku na grai htuk ai, grai hkrak ai ngu hpe lata la na, de a hpang de hkan nang mat ai re, hkan nang mat ai. Hpang jahtum Karai Kasang hpe n lata la i, Karai Kasang hpe n lata la sha, Karai Kasang n re hpe lata la hkying ten hta, shi a asak hkrung lam, madu jan mung, chyum shadaw tai mat ai. Shi tam da lu malu mahkra mung, lamu kaw na wan nat jahkrat ai hkying ten hta, mahkra hkat mat ai i. Kasha lahkawng hte mung, ndai zawn n gyi ba na, kaya kahpa rai wa ai. Naomi i, ndai Ruta laika hpe hti hkying ten hta, Ruta, ndai Naomi i, Ruta a kamu ai mung, Elimelek shan nu wa ni mung, Yuda mung Betlehem mare hta loi mi hku hku wa hkying de na shanhte gara de sa ta, shanhte grup yin makau na mungdan rai nga ai, Moba mung de sa na sa machyu sa shingbyi ai i. Makau mi gaw n sa ai, shan nu ni hkrai sha, shan nu wa ni hkrai sha, Moba mung de sa ma dai i, Moba mung. Moba mung ngu gaw mahkra hkum tsup ai, rai timung, Karai Kasang n nga ai, Karai Kasang n nga ai. Rai timung, ndai Betlehem ngu gaw, ya gaw hpa n nga taw nga ai, rai timung, dai gaw Karai Kasang nga ai, Karai Kasang. Dai ni anhte hpa baw hpe lata la ra na a ta? Hpa baw hpe lata la ra na? Anhte gaw mahkra hkum tsup timung, Karai Kasang n nga ai dai shara hpe anhte ni n mai lata ai, n mai lata ai, n mai lata ai. N hkum tsup timung, n hkum tsup timung, Karai Kasang nga ai dai shara hpe lata la ra ai. Sara kaba Otto Bock gaw tsun ai, ngai gaw da Karai Kasang hpe mung ra ai da, gumhpraw hpe mung ra ai da, rai timung, lahkawng yan hpe kalang ta ra gaw n mai ai da. Karai Kasang hpe mung ra ai da, gumhpraw hpe mung ra ai da. Hpunau ni, hpunau ni hpa baw hpe grau ra ai kun i? Anhte, ngai mung hpung magam gun langai rai ai rai timung, ngai mung Karai Kasang hpe mung ra ai, ja gumhpraw hpe mung ra ai. Rai timung, lahkawng yan gaw kalang ta kapyawn na n mai ra ai, n mai ra ai. Langai mi hpe lata la ra i, tinang asak hkrung lam langai hpe lata ra i, numma gade ram gaw ra ai wa nga timung, hpang jahtum gaw langai sha lata ra na rai nga, n re i? Langai hta jan na lata wang dai manghkang rai wa i, manghkang. Ya, wenyi asak hkrung lam mung dai rai nga ai. Karai Kasang hpe mung ra ai, i, gumhpraw, ja gumhpraw hpe mung ra ai nga yang, lahkawng yan hpe ra n mai ai. Langai mi hpe ra na, langai mi hpe kabai kau ra. Sara kaba Otto Bock gaw, gumhpraw hpe grai ra ai, rai timung, Karai Kasang hpe lata la ai, Karai Kasang hpe lata. Karai Kasang hpe lata la na, Karai Kasang hpe hpang hkan nang mat ai. Dai Karai Kasang hpe lata la na, Karai Kasang a hpang hkan nang mat ai hkying ten hta, Karai Kasang gaw ja gumhpraw sutgan, arawng aya hkam kaja lam mahkra hpe jaw ai, mahkra hpe jaw. Anhte ni hkawhkam laika, langai hkawhkam laika hpe hti hkying ten hta, Solomon hkawhkam, Solomon hkawhkam gaw Karai Kasang kaw na hpa baw hpyi ta? Kaja de n kaja hpe chye ginhka chye nyan hpaji jaw rit, nga na hpyi ai i. Anhte nga yang, nang hpa baw ra a ta ngu san yang, hkau sut lawng hpa baw tsun na, Karai Kasang e, nang chye nga ndai, i, ngai hpa baw na byin mayu nang chye nga ndai. Salang, mi a sakse hkam ai salang Kam Awng hpe mung, hkai bu ni hpe san, hpa baw ra a ta, Karai Kasang e, ngai hkam kaja mayu ai, kaga hpyi na, n rai na, n hten ngu na, myit dai le i. Anhte hpe mung Karai Kasang nang hpa baw ra a ta, nga san yang, anhte mung kalang ta myit da ra chyalu ni nga na rai nga n re? Re. Rai timung, ndai Solomon hkawhkam gaw Karai Kasang gaw hpa baw hpyi ta? Karai Kasang e, ndai zaibru hte maren law ai na amyu hpe ngai up hkang na gara hku ma n byin ai. Ngai grai gawng kya ai. Dai majaw ngai hpe Karai Kasang kaw na sa ai kaja de n kaja hpe chye ginhka lu ai nyan hpaji jaw rit, nga tsun ai i. Kaja de n kaja namsi kaw sa ai nyan hpaji n re. Ndai bawnu machye machyang kaw na sa ai nyan hpaji n re. Karai Kasang kaw na sa ai kaja de n kaja hpe chye ginhka chye nyan hpaji hpe jaw rit. Dai ten Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai. Nang gaw, i, asak galu ai, i, asak galu ai dai chyeju hpe mung hpyi ai n re. Sutgan mung hpyi ai n re da. I, ja gumhpraw mung hpyi ai n re da. Nang gaw kaja, i, kaja de n kaja chye ginhka nyan hpaji. Dai gaw mungga rai nga, dai gaw Yesu rai nga. Ni, kaja de n kaja hpe chye ginhka lu ai gaw mungga rai, mungga kadai ta, Yesu rai, Yesu. Lachyum gaw, Yesu n lawm yang n mai ai. Yesu a marang e n rai yang, ngai gara hku mung Israela amyu ni hpe n lu la woi madun ai. Dai hkying ten Karai Kasang gaw shi n hpyi ai ni mahkra mung jaw ai. Shi n hpyi mahkra mung jaw ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung anhte ni hpa baw hpyi na ta? I, hpa baw hpyi na? Karai Kasang na man hta hpa baw manu dan na ta? I, hpa baw manu dan na ta? I, anhte asak hkrung lam mung, i, hpa baw manu dan na ta? Anhte asak hkrung lam hta hpang jahtum ngam na gaw, i, hpang jahtum ngam na gaw, grin na gaw, mungga ngu ai Yesu sha rai nga. Ewanggeli tara ngu ai Yesu sha rai. Lai wa sai shawng na shani hta mung ngai na brother langai mi n nga mat ai. Mani gaw, shalim sim ai lam hpe galaw kau ngut sai. Dai ni hte, dai nta bai sa chyai na san yu i, gara hku da ngu, ndai shi gaw ndai sin i, sin. Shanhte sara wunli ka dat ya gaw, Covid a majaw n nga mat ai n re da, အသည်းပျက်စီးသွားတယ် nga i, sin i, sin hten mat ai. Tsa mung lu ai mung n re wa, hpa baw majaw sin hten mat ai. Asak mung 35 ning hta naw re wa. Dai ni san yu hkying ten hta, hpa baw tsun ai ta, ndai ပိုးသတ်ဆေး le i, ပိုးသတ်ဆေး ndai hpe grai pung matsat kalang ta i, gat ai da, gat. Dai majaw ngai gaw nye hpung masha ni hpe tsun ai. Ndai ပိုးသတ်ဆေး ngu gaw grai sawng ai i, hkam ja lam na matu grai dingbai dingna jaw ai re. Dai hpe gat ai re yang i, machyi taw da, dai shaloi shi machyi taw shaloi gat ai. N-gup ni atsam sha pat ra i, ndai nbung le i, dai hpe marawp hkrup sai kaw na ndai. Lai wa sai, anhte nang nu jawng a sister Htoi Seng Pan na kawa mung, dai hku rai na, sin cancer byin na n nga mat ai. Htaw, nawng hkying kaw na salang langai mi, salang mawng mau nga i, salang dai wa mung, dai hku sha na lu na n nga majaw, htaw, lamu hkai sun kaw bungli sa galaw shaloi, dai tsi gat shangun ai i, dai tsi gat yang gaw n ba ai le i, n ba ai, hpa baw ngu na, salat grai ba ra, grai pru ra bungli n re ai, dai hku sha tsi sha gat ai rai majaw, gumhpraw mung lu ai, kadai man nawng n gam galaw ai. Dai galaw kaw na, ndai sin wawp, sin ni hten mat ai, hten. N dang hkam ai. Dai galaw sai kaw na gaw, hpa ngu na ndai juice le i, law law lu ya ra da, hka law law lu kau ra. Masha kaja pa naw dai hku gat ngut ai hte gaw, hpyak la lau i, grai n-gun kya mat ai rai da. Lai wa sai ten mung dai tsun ai i, ya ma hpu, nu wa ni hpe i, dai tsun dan mayu ai i, dai tsi gaw grai singkat tsi le, singsat tsi le i, singsat tsi dai hpe gat ai hkying ten hta, anhte ni hkum gat ngu tsun ma ai i, mai byin yang dai tsi n lang yang kaji a. Bai chyawm dai hku na n nga mat ai. Aw, re, 35 ning hta rai chyawm mung, tsun mayu ga, muk hpang sum grin ai hpa baw ta? Anhte asak hkrung lam mung n grin ai i, jahkring sha re i, shingnip zawn, shingna zawn i, salu zawn sha re. Salu sha. Dai majaw anhte asak hkrung lam hpa baw manu ta na ta? Hpang sum ngam ta na gaw, gingting aga de lamu n grin chyawm mung grin na gaw mungga she re, nga tsun ai, ne, mungga she. Hpang sum ngam na gaw mungga she re. Karai Kasang a ewali tara she re, Karai Kasang na man de sa gang yang grin na gaw, ngam taw na gaw, dai re. Dai majaw anhte dai ni hpa baw asak, matu asak hkrung na ta? Dai ni ndai Mahte laika daw ba 13 kaji 44 hta, sumsing lamu a mungdan gaw ga dachyawk hta e makoi da nna, masha mung hkrup lu ai hte, bai makoi da ai sutgan hte bung nga ai. Kabu gara ai myit hte shi wa nhtawm e, shi lu malu hpe, hte hpe dut kau nna, ga dachyawk dai hpe mari la wu ai. Ye. Ga dachyawk mi hta makoi magap da sutgan hpe shi mu lu ai. Dai sutgan hpe mu lu ai hkying ten hta, shi lu malu mahkra hpe kabu gara ai myit hte dut kau ai da. Dut kau na dai hpe mari la da, n lu lu hkra mari la da. Hpa baw majaw dai ga dachyawk hta makoi magap da ai hpe ndai salang wa gaw, n lu lu hkra mari la a ta? Hpa baw majaw n lu lu hkra mari la a ta? Manu hpe atsawm sha chye ai majaw, manu hpe atsawm sha chye. Manu hpe atsawm sha chye ai majaw, tinang hta lu malu mahkra hpe dut kau na rai chyawm n lahpawt ai, n lahpawt. Dai majaw hpaji rawng ai ngu ni gaw, gara kaw arang bang ra ai ngu hpe chye ni gaw, dai hpaji rawng ai ni re. Angawk ai ngu ni gaw, angawk ai masha ngu gaw kaning sai matsun ai ta? Gara kaw arang bang ra na re n chye na asak hkrung ai masha, Karai Kasang na man hta angawk ai masha re i, angawk ai masha. Dai ni anhte gaw yawng hte angawk ai ni re. Rai chyawm, mungga gaw dai ni anhte hpaji rawng ai masha hku na asak hkrung chye na matu lam madun ya. Ndai ga dachyawk mi hta makoi magap taw nga, ndai sutgan hpe mu ai hkying ten hta, shi na lu malu mahkra hpe dut kau ai, nga tsun ai i. Rai gaw, shi na lu malu hpe dut na matu gaw, shi madu jan n hkrawng gara hku di na, shi kanu kawa ni, shi kashu kasha ni n hkrawng gara hku di na, shi dai ni hpe n myit tsang ai i, n myit tsang ai. Mahkra hpe lai mat, mahkra hpe lai mat. Hpa baw majaw, manu dan ai re ngu hpe chye ai majaw. Manu dan ai re chye ai majaw, kabu gara de dut ai da. Dai ni, hpunau ni English tara kata hta asak hkrung ai hkying ten, English tara hkaw tsun ai hkying ten hta, English tara a matu alu bang ai hkying ten hta, kabu gara de bang ra i, kabu gara de bang ra. Anhte gara hku dai, kabu gara de bang taw kun, kabu gara de hkaw tsun taw kun, kalang lang gaw shagwi nna, kalang lang gaw, Grai n kam ai ten mung nga i. Anhte ni a asak hkrung lam mahkra hpe Yesu Hkristu gaw shi a asai hte lata san da na mari la kau sai. San seng chyoi pra dinghpring ai ni shang, shang lu ai sumsing anhte hpe shang lu sai. Dai majaw anhte asak hkrung lam mahkra hpe dut nna, Yesu hpe mari la tim, hpa n sum ai, hpa sum na lam n nga, hpa baw majaw, htani htana asak n jaw ai hta n-ga, sumsing mungdan du yang mung, htam latsa jaw na nga tsun taw nga gaw, ne, htam latsa jaw na nga tsun. Mungkan ting hta ga na gara kungmani wa, gade ram hkrak, gade ram kaja kungmani wa rai timung, htam latsa jaw lu ai gara kungmani nga a ta? Gara kungmani ma n nga ai. Dai majaw, ndai salang wa gaw, kabu gara ai myit hte i, dai majaw, sara kaba Otso Berg hpe yu ga, kabu gara hte i, Karai Kasang sasana hta ya du hkra asak hkrung ai. N ging dan ai ngai hpe jai lang ya, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Tahpawt wa Myen mung kaw na, sara ni marai 70 ram hte sara kaba Otso Berg hkrum nna, tahpawt ma mungga n-gun jaw ai. Sara kaba asak hkrung lam, shi kasha hpe mung tsun ai i, American masha ni nang hpe gun san magam galaw shachyun hkum galaw u da, hpung up sara sha galaw u da, sara wun mung hkum galaw da, sara wun hkum galaw, engineer mung hkum galaw da, hpung up sara sha galaw u da, Karai Kasang na man hta ndai gaw, kaja dik htum, manu dan dik htum re da. Hpang na ban da masha ngu bai paw pru yang bwi naw, ngai gaw magam gun sha galaw mayu ai. Ndai Karai Kasang kabu gara shiga sha hkaw tsun mayu ai. Hkaw tsun. Dai majaw, hpunau ni, dai ni anhte lata la ra ai. Hpa baw lata? Ja gumhpraw de Karai Kasang, Karai Kasang hpe lata la ra ai. Karai Kasang hpe lata. Makau mi gaw, makau mi gaw, Karai Kasang hpe n lata la sha, gumhpraw hpe lata la mat ai. Makau mi gaw Yesu hpe n lata la sha, Delila tsun ai mungkan mahkawn ni hpe sha lata la mat ai ni mung law law nga ai. Yesu Hkristu a kata hta mahkra nga ai. Karai Kasang kata hta mahkra nga ai. Karai Kasang kata. Anhte ja gumhpraw hpe mung lata la ra na n re. Arawng aya hpe mung lata la ra na n re. She ra law, ja gumhpraw n ra, she ra law. Arawng aya n ra, she ra law. Anhte hkum anhte shagrau shatsaw la hta, Karai Kasang anhte hpe shagrau shatsaw la, gara wa gaw grau tsaw na ta? Ne. Gara wa gaw grau tsaw de lu du na ta? Karai Kasang anhte hpe shagrau shatsaw ya gaw grau tsaw de lu dep ai shara re. Karai Kasang gaw grau shatsaw, shagrau shatsaw ya lu ai Karai Kasang re. Dai majaw anhte ni, anhte ni hpa baw hpe lata la ra na ta? I, dai na na ga baw gaw hpa baw hpe lata la ra na ta? I, makau mi nawku hpung na, i, makam masham sharin let, hpung sara galaw let, makau mi, i, nga ai. I, Yesu Hkristu Karai Kasang hta ndai dinghta ga hpe lata la ni mung nga ai. Yesu Hkristu hta num hpe lata la mat ai ni mung nga ai. Yesu Hkristu hta gumhpraw hpe lata la mat ai ni mung nga ai. Yesu Hkristu hta kanu kawa hpe lata la mat ai ni mung nga ai. Yesu Hkristu hta kanu kawa hpe lata la mat ai ni mung nga ai. Yesu Hkristu hta tinang a arawng aya hpe lata la mat ai ni mung nga ai. Dai na hpunau ni hpe gaw, mahkra mahkra hta anhte ni gaw Yesu hpe lata la ga, Karai Kasang hpe lata la ga. Manu dan dik htum gaw Yesu Hkristu re, Karai Kasang she re. Karai Kasang hpe lata la na rai yang, Karai Kasang gaw mahkra bai jaw na re, bai jaw. Lai wa sai, 2008 ning hta ngai mungga lu la ahkying ten hta, nu ni wa ni mung ndai mungga hpe n chye na shi lam jaw ngai, ngai mung grai myit hta e, nawku hpung a hpang hkan na makam masham de sak hkrung na matu grai yak wa ai. Rai timung, nawku hpung a mungga hpe madat ai hkying na, madat na, nawku hpung a ndai sasana hpang de hkan na ahkying ten hta, Karai Kasang gaw mahkra bai jaw ai. Karai Kasang mahkra bai jaw ai. Tatut re. Ngai n galaw n lu lit la chyum, Karai Kasang mahkra lit la ya ai hpe mung mu lu. Dai majaw, nu wa ni, anhte hpa baw hpe lata la na ta? Hpang chyum chyum taw langai hpe hti ga, Kolose ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, kaji 27 re. Ndai hpe, hpunau ni rau yang myen hku mung hti yu, shingdaw na hti yu na matu mung, saw lajin mayu hku re. Kolose hpung masha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 1 kaji 27 hta, dai sung htum ai lam chyawm gaw, shi a chyoi pra ai ni hpe ya e shadan dan nu ai. Dai sung htum ai lam chyawm gaw, shi a chyoi pra ai ni hpe ya e shadan dan nu ai. Dai sung htum ai hpe e, chyoi pra ai, anhte hkye hkrang la lu sai, anhte hpe shadan dan ai da. E, hkye hkrang la lu sai ni re, anhte hpe shadan dan nu ai. Ndai sung htum ai lam a hpung shingkang ngu ai sutgan gaw, Maigan masha ni hta hpa rai nga ai gaw, shanhte hpe shadan dan nu ai. Gentile e, Myen hku တပါးအမျိုးသား, anhte ni hpe sungdik htum ngu ai dai sutgan gaw, kadai re ta ngu hpe anhte hpe shadan dan ai da. Karai Kasang gaw ra nga ai da. Maigan masha re anhte hpe mung dai sung htum ai gaw hpa baw re ngu hpe shadan dan na matu Karai Kasang gaw ra nga ai da. Dai gaw Hkristu gaw nanhte hta e nga ai hpe hpung shingkang myit mada ai lam ngu ai rai nga ai. Kadun dawk tsun ga ngu gaw, sungdik htum ai, Karai Kasang makoi da ai sungdik htum ai, htaw nnan gaw lawm ai, dai sung htum ai lam chyawm gaw, dai gaw kadai ta ngu, Yesu Hkristu hpe tsun ai re, Yesu Hkristu. Sungdik htum ai, makoi makap da ai hpe, chyoi pra anhte ni hpe shadan dan mayu zawn, maigan masha, jasam le, Gentile တပါးအမျိုးသား ngu hpe mung shadan dan mayu ai da, kadai, dai gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu re da. Karai Kasang gaw ndai mungga hta makoi makap tawn da, sungdik htum ngu gaw kadai ta ngu, Yesu re. Dai majaw, an nau ni, ya ndai gaw lawm ai, Yesu Hkristu hpe lu la ngu gaw, sungdik htum ai, reng dik htum ai, manu dan dik htum ai hpe lu la ai ni re ngu hpe tsun mayu ai, Chyum laika gaw. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang na mada grai manu dan ai ni re. Grai chyeju hkam la ni re. Dai grai sungdik htum ai, grai manu dan ai, grai reng dik htum ai, dai Yesu hpe lu la ni re majaw, dai Yesu kata hta asak hkrung na, dai Yesu ra sharawng ai, sharawng ai kata hta asak hkrung na matu Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe reng dik htum, hpu dik htum, manu dan dik htum, hpa de manu shadan n mai ai, kasha shingtai ngu ai Yesu hpe anhte hpe jaw kau ya re. Dai Yesu gaw dai ni anhte hte rau nga ai. Dai majaw, dai Yesu hpe kamhpa na, manoi nat na, matut na asak hkrung na hpe Karai Kasang ra ai re. Dai Yesu Hkristu ra sharawng awng sharawng ai lam kata hta asak hkrung na, Karai Kasang a chyeju yawng hte hkam la na hpe myit mada hku re. Dai majaw, ndai Chyum daw hpe hti ai hkying ten hta, Myen hku hti yang gaw grau na, lachyum grau na, sang lang, grau na sung ai. Dai majaw gaw, Jinghpaw hku hte Myen hku mung matut na, ndai su shingdaw na hti yu yang gaw grau chye na na re, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau na hkam sha na re, ngu na kam ai re. Dai majaw matut na mung, anhte grau na manu dan ai gaw hpa baw ta, reng dik htum ai kadai ta, Karai Kasang makoi makap da ai kadai ta, Yesu re. Dai majaw, mahkra mahkra hta anhte gaw Yesu ngu ai mungga hpe lata la nna, de a hpang hkan nang mat ga, de kata hta sutgan, ja gumhpraw, arawng aya hkam kaja ai, mahkra dai kata hta lawm ai re, ngu nna, dai na ndaram mi tsun let hpungdim mayu hku re. Grai chyeju kaba sai, kyu hpyi let hpungdim ga. Karai Kasang e dai na na mungga a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, yawng hte dai na mungga madat hkam la ni mahkra, hpa baw gaw manu dan dik htum re ngu hpe chye nna, dai a matu asak hkrung let, de kata hta arang bang let asak hkrung hkawm sa chye let, Karai Kasang a chyeju nlang hte hkam la lu ni rai u ga, grau na Karai Kasang hpung shingkang dan hkung ni rai wa u ga, dai na hkam la lu chyeju hte du na asak hkrung lam Karai Kasang a ta hta chyeju shakawn ga ai. Kyu ra hpyi chyeju shakawn let du na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang a ta hta amnawng ga yang, dai Nazaret wa Yesu Hkristu mying ningsang ai gang let kyu ra jawm hpyi ga, tsaw htum ai matu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai, hpang na bat hta bai hkrum ga.